teacher and double R teacher and double R rule and regulation are effortless ways to call the tune a child but it does not bring him to understand the ignimas concerned about living ข้อบังคับและกฎเกณฑ์เป็นหนทางที่ง่ายต่อการใช้ควบคุมเยาวชนแต่มันไม่ได้ช่วยนำพาให้พวกเขาเข้าใจถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการดำรงอยู่ may be requisite to sustain order among a large number of students grouped together in a study hall อาจจะเป็นสิ่งจำเป็นที่จะส่งเสริมให้มีระเบียบวินัยสำหรับนักเรียนจำนวนมากที่อยู่เป็นกลุ่มในชั้นเรียน but with the proper manner of instructor and a small number of learners would any control politely called rule and regulation be necessary แต่เนื่องด้วยท่าทีอันเหมาะสมของครูผู้ชี้แนะกับจำนวนนักเรียนน้อยๆมีความจำเป็นหรือไม่ที่จะยังคงให้มีการควบคุมหรือเรียกอย่างสุภาพว่าระเบียบวินัย If in such a group a student still be resist in extreme confusion or is unreasonably mischievous ด้วยจำนวนนักเรียนที่น้อยนั้นถ้ายังมีการดื้อดึงหรือเป็นพฤติกรรมที่แสดงอย่างไร้เหตุผล The instructor must examine into the cause of his undecided behavior, which may be poisoned food, lack of rest, family aggravation, or some concealed fear. ครูผู้ชี้แนะต้องตรวจสอบถึงสาเหตุแห่งพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมนั้นอาจมาจากอาหารเป็นพิษพักผ่อนไม่เพียงพอทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวหรือมีความกลัวบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้ And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding and do not forget to press like, share and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.